Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa katano wa ĩtukũ 1 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We are here to celebrate the hands that mold our economy, the ingenious minds that keep innovating. Ruto kũtangaasa kwongela athũkũmi mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana. 2027 ni William Samoei Ruto. The noise may command attention, but it cannot and it will never change reality. Atongoi kũweta kwĩanĩwa nĩ ũthũkũmi wa President Ruto maikũlya nĩ nthĩ kũmũsakũa ĩngĩ. Sisi watu wa Mwingi North hatuna shida na Wasomali, tuko na shida na wakora ambao wanaua watu wetu. Nzengũ kũweta vai kaũ katĩ wa Akamba na Asomali kũya Kĩtui, ĩndĩ nĩ kũminana na mbũlĩli ila syũvithũkĩa ene nthĩ. Na yu watethya mũndũ ĩ, ũsyokaa ũkamwanĩka, ũkaonanasya mũndũ ũũ nũmũtethisye, nũmũnengie mbasale wa kwĩka ata? Na Kĩsoi Mũnyao kũtũla mũtĩ mũmbunge Kĩvasũ kwa kwĩthĩwa ayaanĩka ala wamanenga mbasarĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyongela athũkũmi mĩsaala na kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana, nayo kotu yĩendaa kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa kĩla kyongelwa? Ũitũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwatangaasa athũkũmi kwongelwa mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kwĩ mũvĩanĩ wa nĩma ta nzĩa ĩmwe ya kũolela athũkũmi mũkuo wa ngalama ya mĩkalĩle. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa athũkũmi kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa Chavakali kũya kaũntĩnĩ ya Vihiga, Ruto asya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mathayũ ma athũkũmi. Mũandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi KOTU, Francis Atwoli, akũlya Ruto kũkumbatĩlya mĩao ya ngwatanĩo sya athũkũmi kana International Labour Organization ĩla ĩlengete kũsiĩĩa athũkũmi mainyamaaw'a. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwaendee kũmbany'a maũvoo asu tũkwĩtha twĩũnengelelya mo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũneeni wa kũmũkũnĩĩsya maleve President William Ruto nĩwasumbĩka kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ wa athũkũmi kana Labour Day, vala atongoi me kĩvathũkany'o maelesya kwĩanĩw'a kwoo nĩ ũndũ President wa oyu ũthũkũmĩte, maikũlya nĩ nthĩ kũmũsakũa ĩngĩ na kũmũtonga kĩvelanĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. Ũndũ ũyũ vo wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ateti kwĩvathana na ũteti wa tene ũla ũtonya kũlikĩlĩĩla mawalany'o ma maendeeo na kũtia nthĩ ya Kenya vathũku. Daniel Mwongela na livoti ĩsu. Kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya athũkũmi kana Labour Day kĩla kyatwaĩwa Vihiga, vaa siasa sya kũnĩa maleve na kũsoa ũkalĩko wa ũlei nĩsyasumbĩka. Atongoi ala me silikalĩnĩ maikathĩĩa mũno ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo wa kana nthĩ ya Kenya yĩendee na ũsumbĩko ũndũ vaĩlĩte, ndakany'a atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei ĩũlũ wa kũlulutĩkya ene nthĩ. So we can have a conversation, we can have as many headlines as we want, but it will not change the reality. The reality is Kenya is changing. Tuko pamoja ama hatuko pamoja bwana? Si ndio? Vile Bartimayo alisema, "Nilikuwa kipofu lakini sasa ninaona," we can point to real stuff that has changed in Kenya. And there is no amount of report, there is no amount of writing sponsored headlines that is going to change the reality. And I am determined, working with all the leaders in the Republic of Kenya, to change our nation. Nake mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, Francis Atwoli, nĩwaelesye kana ena mũĩkĩĩo mũnene wa kana kumana na ũthũkũmi wa mũsumbĩ, ene nthĩ yonthe makamũsakũa ĩngĩ na kũmũtũnga kĩvĩlanĩ, ũneeni ũla waendanie na wa Musalia Mudavadi, ũla nake waelesya kana ũsakũaninĩ mũnene ene nthĩ makamũsakũa William Ruto na kũmũtũnga ĩngĩ kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. And as I had painted out the picture that the economy has done very well, I know you have something for us this year and next year. And these workers, all of them who went through here, they were indicating to you that this region and workers' constituency in the Republic of country are two term. For me, I am sure it is two term. I want us to be sure it is two term. Is it two term? Is it two term? So, kile sasa nataka tuzungumzie is not the aspect of two term. It is now the margin of that two term. What is going to be the margin of the two term? Hatutaki two term ambayo mtu ataenda kwa petition. Tunataka two term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority. Ona ũu wĩ o vo, wĩtano nĩwaumw'a kwa nzama ya ũsakũani mĩvaka IEBC kũsyĩmana na atongoi ala wawetera matwaĩĩsye ũteti wa tene na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed, be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana President William Ruto nĩwatangaasa athũkũmi kwongelwa mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kwĩ mũvĩa wa nĩma ta nzĩa ĩmwe ya kũolela athũkũmi mũkuo wa ngalama ya mĩkalĩle. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa athũkũmi kĩla kyatwaiwa sukulunĩ wa Chavakali kũya kauntinĩ ya Vihiga, Ruto easya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mathayũ ma athũkũmi. Mũandĩki wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, Francis Atwoli, nĩwakũlya Ruto kũkumbatĩlya mĩao ya ngwatanĩo sya athũkũmi kana International Labour Organization ĩla ĩlengete kũsiĩĩa athũkũmi mainyamaaw'a. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wake nĩwaendee na kũseũvya myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ no kana kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ĩthingĩlĩla kana Kenya ĩ nzĩanĩ ya kwaĩlya mĩkalĩle ya Kenya. Ruto aweta kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa athũkũmi Kenya kĩla kyatwaĩwa kauntinĩ ya Vihiga. Across the country, jobs are being created in their thousands, a clear testament to the capacity of our economy to absorb labor and expand opportunity. It is for this reason that I commend the Central Organization of Trade Union for the choice of this year's Labor Day theme, and I quote, "We support the Northern Link, accelerating trade through the Rironi-Malaba Highway transformation." End of quote. The theme reflects a clear alignment with the government's strategic focus on infrastructure as a key driver of economic transformation, regional integration, and job creation. President William Ruto nĩwathingĩla kana agenda sya silikalĩ yake nĩ kwongela myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa kĩla sekta no kana kũseũvya mĩkalĩle ya Kenya na kũalyũla maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Kazi ambayo mimi niko nayo kama kiongozi wa taifa letu la Kenya ni kazi ama nafasi mbili niko nayo. Ya kwanza ni kusimamia transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna mjadala mkubwa hapa Kenya ya mambo ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. And it is a good conversation that we are having as a nation. We are having a conversation about transformation. Has it happened or has it not happened? That is the conversation we are having. Beautiful conversation. At least we are not having a conversation about ethnicities. We are not having a conversation about religion. We are not having a conversation about other things. We are having a conversation about the transformation of our nation. And I want to say this on this Labor Day. Tunaweza kuwa na ripoti nyingi, tunaweza kuwa na headline nyingi, tunaweza kuwa na mjadala mkubwa mitandaoni na sehemu zingine, lakini bei ya mbolea ilikuwa 6,000, sasa ni 2,500. Tulikuwa na pengo kubwa ya walimu kuajiriwa, leo walimu 120,000 washaajiriwa. Minista wa maũndũ ma ũthũkũmi Alfred Mutua nake nĩwaweta kana silikalĩ ya oyu vandũ va myaka 3 mĩthelu nĩmamanthĩte Akenya myanya ya mawĩa milioni 6.2, ayongela kũweta kana Akenya nĩmaendee na kwĩthwa na wĩkwatyo na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. There's been a lot of progress, and especially in the labor sector. Let me give figures, because figures don't lie, Your Excellency. Currently, the public service has employed 1.895 million people. You've created 1.895 million jobs. The public sector, for example, we've employed over 128,000 teachers. The county governments have employed close to 60,000 people. The housing sector has employed 640,442 people. Kazi Majuu has created 583,868 jobs as per yesterday. Francis Atwoli kwa ũvande wake nĩwamũkũlya President William Ruto kũĩkĩĩthya athũkũmi nĩmawakilishwa mbeange nthĩnĩ wa bondi ya NSSF, no kana kwĩthĩa na ũthei nthĩnĩ wa kũũngamĩa kĩnandũ kĩu. We kindly ask you to allow more workers and employers representatives to sit on the board. Say, for example, workers should provide four instead of two, and employers should provide four instead of two, so that we assist the CEO and his team to efficiently manage this workers' fund. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, Paul Nzengu, nĩwaweta kana vai na kaũ katĩ wa ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui na atũi ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũmina na mbũli ila syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa na kũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na kũthothea ũvungũlu wa mũuo. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai, wodinĩ ya Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwatũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothothea kĩmena katĩ wa mbaĩ ya Kĩsomali na Akamba, aiweta kana nĩmethĩĩtwe na ũneenany'a na ambunge ma ngalĩko ya ĩũlũ ya Kenya kũmina thĩna wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngai, Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, Nzengu nĩwaweta kana vai ũthũ kana kaũ katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali, ĩndĩ kaũ ũla wĩ vo nĩ wa kũkita mbũlĩli ila ithĩĩtwe ikũaa ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Aiweta kana no mbaka ngamĩle ivetangwe kaũntĩnĩ ĩĩ ya Kitui. Watu wetu wameuawa kule kwa Kamari. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi hatuna uhasama na Wasomali. Sisi watu wa Mwingi North hatuna shida na Wasomali, tuko na shida na wakora ambao wanaua watu wetu. Wale watu saba waliuawa huko kwa Kamari, tumesema ya kwamba wafugaji wa ngamia watoe ngamia zao Mwingi North, wapeleke North Eastern ama wapeleke Tana River. Sisi Ukambani hatufugi ngamia na hatutaki wafugaji wa ngamia huku kwetu. O wĩ o vo, Nzengu aitũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mayothothea kĩmena katĩ wa mbaĩ ii syelĩ, aiweta kana mbaĩ ii syendeea na ũũmwe na ũtandĩthya wa vamwe ta tene, vate thĩna o na ũmwe. Kwa hivyo, wale watu wanataka kuchochea ghasia na kule, ati Wajir, Garissa, ati kuna vita baina ya Wakamba, na Wasomali hakuna vita kama hiyo. Sisi hata tumeongea na wabunge wenye wanatoka North Eastern, na wote tumekubaliana ya kwamba ngamia zote zitoke Mwingi North, zitoke Kitui County, zirudi huko na watu waishi kwa amani. Wale wanataka kufanya biashara, kama ni soko ya Tseikuru, mbuzi mingi zinatoka kutoka kwa hiyo area ya Tana River na North. Kavindanĩ kau, Nzengũ aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kĩsio kya kwa Kamari Tseikuru kana silikalĩ nĩtwaie maovisa ma volisi kĩtuonĩ kya volisi kya kwa Kamari, na nĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩa kĩtuĩ kya network ĩ mwamba na kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom kĩthitonĩ kya kũmina ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii. We are not fighting Somali people. We are fighting thieves na wakora wenye wanaiba mali yetu na wanaua watu wetu. Na juzi nimeongea na Murkomen wakati hao watu wameuawa. Saa hii tunapoongea kwa Kamari kuna askari 30 of them ambao wameletwa, wako na OCS na wako na gari mpya. Nimeongea na watu wa Safaricom na hivi karibuni mast ya communication italetwa hapo ndio tuweze kudhibiti security pale na ndio amani ikae. Ile chakula iko kwa mashamba huko, hao askari watasimamia ndio tuweze kutoa hizo chakula kwa nini huko, kwa msitu huko. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kaĩ, Kyuso, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana silikalĩ nĩyongela athũkũmi mĩsaala kwa kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa ĩana, nayo COTU yenda athũkũmi mongelwe mĩsaala kwa kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa kĩla kyongelwa nĩ President William Ruto? Endeea kũtũma maũtũmani maku, nĩtũkwĩthĩwa twĩmakunĩkĩla. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa kana twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano ĩtukũ 1 mwei wa katano twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641 059. Ĩsu nĩ 0720 641059, kana o ĩngĩ, 0732 2797 27. Ĩsu nĩ 0732 279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũmbunge wa tene wa Mbooni, Michael Kisoi Mũnyao, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa oyu wa Mbooni, Erastus Kĩvasũ, kwa kĩla ũkũweta ta ũkũanĩka ene nthĩ kavindanĩ kala wamanenga mbasarĩ. Aiweta kana ti ngenda ya mwene nthĩ kũlatya mbasarĩ. Kisoi aneena ũu kavindanĩ kala wethĩwa aikomana na ekali ma Sakai kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, aimwenda Kĩvasũ aeke kũvũa president ĩvindanĩ yĩĩ mũlati wa kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Tawa kumĩla ĩtanginĩ ũendee na kũminũkĩlw'a. Aiweta kana nĩvatonyeka mĩlati ĩkalea kũtwaĩĩw'a ethĩwa ndeeka kũmũkima President William Ruto. Titus Makau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũyumbe ũũ wa tene wa Mbooni aineena na ekali ma Sakai nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mũyumbe wa oyu wa Mbooni Erastus Kĩvasũ Nzyoka aeke kũtangaasa ene nthĩ kavindanĩ kala wamatethya, aiweta kana vai mũndũ wĩ vata na thĩna. Yo mũndũ anengawe mbasarĩ etonya? Ithyonthe andũ ala twĩ vaa, keka nĩ wendi witũ, vai mũndũ ũnewa mbasarĩ. Tũnengewa mbasarĩ nĩkwĩthwa nĩkĩtĩkĩte ata ĩ? Nĩtĩvinyĩĩwe. Na yu watethya mũndũ ĩ, ũsyokaa ũkamwanĩka, ũkaonanasya mũndũ ũũ nũmũtethisye, nũmũnengie mbasarĩ wa kwĩka ata? Wanenga mũndũ mbasarĩ ndũeke ũmũatĩĩsya, wĩmumya ngũa kũu andũnĩ. Ona tĩyaĩle thatimanya andũ ala manengiwe mbasarĩ na. Kana nata ĩ? Eko kwĩ mũndũ wendete ũkya? Kwĩ mũndũ wendete kũanĩkwa itethw'a? Na ko mbesa syake syumĩte mũvuko na mbesa sya serikali. Aĩ ko twanĩke andũ maitũ ma anengane mbasarĩ, nũndũ mbasarĩ ĩno nĩ koti witũ na mbesa sitũ. Kana mwasya rende? Ĩndĩ mwĩie na koti ndeyanĩka andũ. Kwĩ mũndũ ũnengawe mbasarĩ ayenda. Aĩ nĩwatũnengie andũ mbasarĩ. Eka ũthi ũtwanĩke andũ maitũ kũya sokonĩ. Vau nĩtew'ana nesa? Vai mũndũ wendete kwanĩkwa vandũ aitethw'a. Kana nata? Na ndinasya ve ũseo wote, ona serikali ndĩanĩkaa masyĩtwa. Wathi Mbumbuni ũkethĩa masyĩtwa mekĩtwe notice boardinĩ maandĩkĩtwe wa andũ ala meũnewa mbasarĩ. Nĩkĩ? Na yu wĩkua andũ kũu yendaa mathikonĩ, wonanasya mbasarĩ. Wonanasya mbasarĩ kũu ya kwĩkata. Nenda tĩmwĩie wĩ ũsu, naekane aw'o. O ĩngĩ Kisoi nĩwamwenda Kĩvasũ aeke kũmũvũa mũsumbĩ ĩvindanĩ yĩĩ mũradi wa ũseũvya wa lelũ wa kuma Tawa kũthi ĩtanginĩ ũendee na kũminũkĩlĩlw'a. Aiweta kana nĩvatonyeka mĩradi ĩla ĩminĩte na kũvĩtũkĩthw'a Mbooni ĩkalea kũtwaĩĩw'a ethĩwa ndeeka kũmũkima President William Ruto. Yo nenda ũmũkũlya atĩĩ, nĩmwĩsĩ ũndũ tathĩnĩaa lelũnĩ ũũ? Ona ndũnathela, ĩyo nĩ na mbelenzi tĩkwamĩte vaya na mwe. Vaya Kaumonĩ, ve syao syĩ vaa, ingĩ syĩ vaa kwa Mũloka, ingĩ syĩ vaa kwa nthĩ, kya nthĩi, ingĩ syĩ vaa ona inathela. Mũkamba aisye weteele ndeka ata? Ndakusaa. Na wovetye ndeka ata? Ndakoaa. Yu tendee na ũseũvĩwa syao ithele, tume thĩnanĩ, naku ũkwete ũtwĩa Kasongo enũke. Enũka na ĩ kyao nĩ mũtumine. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Sakai sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwamũsũngĩa President Ruto kwĩtha aimwĩta mũkavila kwa kũneena kĩthyomo kya kwoo. Aiweta vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, president onake nũnaneenie kĩkwoo ayĩĩa mbaĩ ya kwoo aiweta ta mũkengani. Aineenea Kajiado East, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya serikali kwĩkĩa mbĩnĩ mũnene wa mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mauta wa EPRA vamwe na mũandĩki aiweta kũkwatwa kwoo ta ũvathũkanu na mĩao aiweta ona ĩtina wa kĩĩ kyonthe serikali no yĩendee kũete mauta matavikĩe kĩwango aikũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya mainatonga Ruto ũtongoinĩ. Annette Mumo nũkũelesya. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya mwene kĩvĩla wa kyama kya DCP kĩlĩonĩ mbunge kya Kajiado East, David Pasaina, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũneena na kĩthyomo kya Kĩkalenjin kwĩ ĩyoo, ĩtina wa kwĩthĩwa President Ruto ethĩĩtwe aimũtũla mũtĩ na kũweta ta wĩna ũmbaĩ mwingĩ. Gachagua onake aiweta ũu ta ũmbaĩ. Juzi anapigia mimi kelele ati mimi na Uhuru Kenyatta tumeongea Kikuyu nyumbani. Sasa ukienda nyumbani uongeleshe Wakikuyu na wewe ni Mkikuyu, uwaongeleshe Kiingereza ama Kichinese, ni ujinga, si ujinga? What William Ruto has done is what everybody should do. Sasa mimi kama ni Mmasai nikuje hapa, iko haja niongeleshe nyinyi Kizungu? So yeye ameongelesha watu nyumbani vile sisi tunaongelesha watu. Alikuwa anasema ati mimi ni mkabila, oh, mimi nagawanya watu. Yeye ndiye mwenye kugawanya watu. William Ruto ametengeneza script for every region. Gachagua ĩngĩ nĩwatũla silikalĩ mũtĩ kwa kũmekĩa mbĩnĩ ovisa mũnene wa EPRA na mũandĩki mũvĩanĩ wa mauta, aiweta kana mavĩtyo ti moo kĩlingisinĩ kya mauta na vala watũla silikalĩ mũtĩ kwa kwĩtĩkĩlya mauta matavikĩĩte iwango ila syaĩlĩte kũetwa vaa Kenya. As we speak, kampuni ya Kasongo, ile mafuta substandard, amekubalia through the Minister of Industry and Minister of Energy and Petroleum, mafuta substandard iletwe nchini, of lower quality kuliko ile ililetwa na wale alifukuza. Ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock. Eventually, engine zote za magari ambaye itatumia mafuta Kasongo amelete zitakuwa na knock. We are staring at a national crisis. Na mimi nataka kuuliza oil marketers, kwa nini mnakubali kudistribute substandard fuel ambayo itaharibu magari, boda boda, matractors, matatu, buses, itaharibu magari yetu? Gachagua nĩwakũlya Akenya mavikĩĩe kwĩtithũkany'a na maũndũ aa onthe kwĩsĩla kũmũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete. But I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu, Stephen Kalonzo Musyoka, Doctor Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, and other Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and together we shall liberate our country. We have no other country. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Nzama nene ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩislamu ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla Sheikh Juma Ngao nĩyamakũlya Akenya ala mausũisye kũkwata ivandĩ kũsyosa nĩ kana kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩkonĩa na ĩseso ya ũsakũani mũnene yũkĩte. Aineena kĩkalonĩ na aandĩki ma maũvoo kaũntĩnĩ ya Mombasa, Sheikh Ngao nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ kũvikĩĩa kũkitana na wingĩ wa ivandĩ isu maovisinĩ ma kwĩyandĩkĩthya. Angelina Mose na maũvoo. Kwĩanana na Sheikh Juma Ngao, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya kũnengane ũtao kwĩ ndĩni ya Kĩislamu, KEMNAK, nĩ kana ve na vata wa ene nthĩ kwosa ivandĩ na ila ilivotĩtwe kwĩthwa syĩ mbingĩ maovisinĩ ma kwĩyandĩkĩthya. Kwa hiyo tunaomba, kama ulijisajili, tafadhali tenga wakati uende kituo cha kujiandikisha kitambulisho na uchukue ID yako. Kuna over half a million identity cards ziko vituoni, wenyewe hawajakwenda kuchukua vitambulisho hivyo. Na ujue kama huna ID card, huwezi ukapiga kura. Kama hupigi kura, awekwe rais mbaya au kiongozi mbaya, utakuwa umechangia. Yatakiwa upige kura kuchagua viongozi wazuri ambao si waongo, si waizi, si wafisadi na hawana roho katili. Na hilo utaweza peke yake kuondoa viongozi wabaya na kuweka wazuri ikiwa una ID card na una kadi ya kura. Nĩwaweta kana kwoswa kwa ivandĩ ii kwĩthĩwa na ĩvuso yĩ mwanya ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwĩ ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmasenzya ũtongoi ũla wĩvo na kũsakũa ndongoi sya wendi woo ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Tunaomba wakazi wa Kwale County na kaunti zote Kenya, Waislamu na Wakristo, haswa vijana, kwenda vituoni na kujisajili kama wapiga kura. Vijana wa taifa hili ni wengi kuliko wazee. Na simaanishi wazee wasipige kura, wazee wachukue kura, lakini vijana vile ni wengi, karibu 65% ya population ya Kenya, Tunaomba vijana mjitokeze vituoni na kukata kura. Kavindanĩ kau, nĩwakũlya syama sya kĩũteti kũnenga ndaĩa demokrasia ya Kenya na kũekana na mĩtuo ya kũmalasimĩthya kana kũtũmĩa nzĩa itaĩlĩte kũmaandĩkĩthya syamanĩ sya kĩũteti na ila matakwenda. Kwa nini tufanye mambo haya mapema sana na wakati wa kura bado? Lakini kwa nini ukamregister mtu kwenye chama ambacho hiari yake anayo mwenyewe? Anataka kumchagua mtu anayemtaka, anataka chama anachokitaka, ni hiari ya mtu mwenyewe. Si lazima wewe uende ukamfuate, umshawishi na kumrubuni ili apate kukupendekezea wewe uwe ni mpigaji kura wake. Hicho ni kitendo ambacho hakistahili. So we call upon the members of the public, please do not give your ID numbers out, nor your any other personal details out to any person who tells you that they are going to help you meet a honorable ama mheshimiwa yoyote. There is no such exercise. This is a very fraudulent exercise which is going on. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, na ta kĩthĩo twĩ katĩ na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala mathaũ ma Equatorial Classic Rally na ala mambĩlĩlya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ meĩkwatĩw'a kũthela mũthenyanĩ wa Wakyumwa vala malanĩtw'e kauntinĩ ya Taita Taveta. Livoti ĩsu nĩ ngũmbanĩsye kwa wĩthĩanu. Mathaũ ma Equatorial Classic Rally nĩmasyokethisye kwa ĩvinda ya kelĩ kauntinĩ ya Taita Taveta. Mathaũ aa na ala maetete vamwe mateleva ma kuma va nthĩ ya Kenya na angĩ kuma nthĩ sya nza mayonany'a ũtũĩka wa kũtwaa ngalĩ mathaũnĩ asu. My name is Billy Tundo. I'm 13 years old, and this is my first race. What inspired me is my dad, my grandpa, because they're both great drivers, and I want to grow up to be like them. Mathaũ aa mambĩlĩlya ũmũnthĩ ĩtukũ ĩmwe na vasia yamo ĩkwatĩw'a kũtheew'a matukũ atatũ ma mwei ũũ. Mathaũ aa maendeea kwĩyumĩlya kwĩthĩwa katĩ wa mathaũ ala methĩĩtwe mayĩka nesa nthĩnĩ wa ĩlembeta yĩĩ ya Africa, mayete vamwe ngalĩ syĩ na historia nene na ũtũĩka wa kĩũmũnthĩ ũndũ wa ũtũi wa ngalĩ isu, yaani rally raid. Roads are amazing. The people of Taita Taveta are just so welcoming. We're so happy to be here again. It is like how you talk to your driver. So making sure that you and your driver are on the same page and you get all the right details together and they are, yeah, moving forward. I think Mwaka ũũ metho onthe meĩthĩwa kwa mũsindi wa mathaũ asu mwaka mũthelu wa 2025, Piers Dakin, ũla woosie ũsindi mwakanĩ ũsu. Okay, so I'm Piers Dakin. My navigator here is Lloyd Destro. We won last year and we wanna try and win again this year, but obviously. O na ũu wĩ o vo, ĩĩthĩwa ikomana na ũsindi mũvyũ kuma kwa mateleva angĩ 27 na ala mekĩthĩtw'e kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ aa. Mathaũ aa malanĩtw'e nĩ Equatorial Classic Rally me ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta. Tuma Taita Taveta mbĩlĩkĩlya tũkatine o vanini vala tũkunĩkĩla lingi ya Kenya Premier League ĩla yĩthĩwa ĩkinywa wikendi vala mũthenyanĩ wa ũnĩ Sofapaka mekwatĩwa kũkwatana mĩlũka na imwana sya Mathare United kwambĩlĩlya saa 9 sya ĩ ya wĩoo. Wakyumwa mathaũ elĩ makaendeea vala imwana sya Bidco United sikethĩa ithoketye imwana sya Kariobangi masaanĩ ma saa 8, na ĩndĩ Kakamega magakinya na imwana sya Gor Mahia masaanĩ ma saa 9 sya mũthenya. Ĩndĩ tume linginĩ ya Kenya Premier League, no ĩmbĩlĩkĩlya twosendeke tũvũĩle yalatanĩ ya Ũlaya vala tũkunĩkĩla lingi ya Ũngelesa ĩla yĩthĩwa yĩkinywa kwambĩlĩlya ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ũnĩ imwana sya Brentford syĩthĩa syĩthaũka na imwana sya West Ham United kwambĩlĩlya saa 11. Wolves makakinya na imwana sya Sunderland kwambĩlĩlya masaanĩ asu. Newcastle United makethĩana na imwana sya Brighton kwambĩlĩlya masaanĩ asu ma saa 11. Arsenal makomane na imwana sya Fulham maimantha point itatũ kwa mwanja mwanya wa point katĩkatĩ woo na imwana sya Manchester City vala makathaũka masaanĩ ma saa 1 na ndatĩka 30. Wa kyumwa nĩ kana imwana sya Bournemouth ikethĩwa ithoketye imwana sya Crystal Palace kwambĩlĩlya saa 10 sya mũthenya. Manchester United methĩwe maithokya imwana sya Liverpool kĩwanzanĩ kya Old Trafford. Wendeew'a Theatre of Dreams kwambĩlĩlya saa 11 na ndatĩka 30, na vala ethĩwa Manchester United makasinda ĩthaũ katĩkatĩ wa imwana sya Liverpool, makethĩwa makwata tikiti wa ĩmwe wa kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma Champions League mwakanĩ twathi, kana sisoni twathi ya 2026, 2027. Lilikana kana United menda o point itatũ syo syoka kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma USL nthĩnĩ wa sisoni twathi. Na ĩndĩ imwana sya Aston Villa ikathaũka na imwana sya Tottenham Hotspurs kwambĩlĩlya saa 3 sya wĩoo. Na ĩndĩ ĩtina wa ũvw'ĩla yalatani ya Ũlaya mbĩlĩkĩlye yu tũthandĩke ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo ma mathaũ, na vau nĩvo twekĩa ngithĩo nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Mwĩai atũandĩkĩe tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi kĩwanzanĩ. Ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩ na ĩvinda wĩmbĩta Kuzo. Kwa oyu nũtia mokonĩ make Mbeti Mwanya mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩathime. Nũkwĩtĩkĩlana na kĩlungu kĩla athũkũmi mongelwa mĩsaala nakyo kya 12 ĩũlũ wa ĩana. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, vau vai kĩndũ kĩnongelwa nũndũ ũkasisya kĩla kyongelwa na mbesa ila itilawa nthĩnĩ wa payslip, vau vai kĩndũ. Na nĩkyo kĩtumi mwene nthĩ ũkwasya one term 2027, lazima Ruto enũke vyũ. Etwa David Mwambi Thuka kuma Matuu Yatta kwa Mwatu Village. Ngakasya Mũtongoi TV nĩkaĩlĩte kuma mbele yetu athũkũmi ma silikalĩ maineanĩwa nĩ ũtw'ĩo ũsu. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ũsyongama saa 3, tũkethĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanyĩthya. Lois Mwĩkali nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Na mũthya kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, sua masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.